Mare song phaina hwnwi naising ma tongkha. Chwng phai tongo mare, naising de. Kolom sukha, fan rok chwngliya, tubuna sima khnai ble. Thangsinai gati. Twi sabo khoknai sa tabuk. Nwng khokchidi bai. O, ang khokchu ano khe do. Nahar di mare. Amo di. Nok bising khokgadi, ang lutuk wan. Tongthung. Thangnai gana mare bo tamo swng hai tongkha. O dara. O dara. O dara. O mwnai kono wngya khaino tongma jama kwlai langkha ta. Khoboni naikha dara. Do, khobor jata tukuna khobor. Tamo ga tonsa kwlai thangkha se. Ang samiya mare tamo kwlai thangkha. O mare thanglai jang se. O puma khle mare tho himni khe. Tho mwnai he. Ang khe se se. Baba, baba, o bwrwi o mar sing kha ble, naithokma se kul kwrwi. Bono ba side o bini marini thani. Side o khe mar sing nai ble, o bwrwi no party ni man nai nai. Mar sing nogo thang phaigana, tam khlai tong nai phaigana. O mwnai bwthakar kisa nwng bai kaisa kok tongo. Tam kok tong ba dara? O phaikha tam mwnai aswk gari kaisa tongo bai. Tam kok sana sadi dara. O mwnai kok khai hai se. O miya o nini logi o gati o twi khwnai sao sabo? O ban mari sibile. O khe ang kaisa kok sakai ba nwng ba sai diri mano bono? Mano sadi. Tai ang khai kok sama khai hai se bono ang khai tam hin. Aphuru nwng bai no chajak tongkha. Bo ba tam hin no saimya nwng bo sai diri mano ta bini sang kok rok. Ang sang kok rok. Dara sai nai ta. Do mwnai hinkhe nwng bono go dono sai nai ta sok hinkhe ani number sai ri ri di bono hinkhe bo chajak. Do mwnai hinkhe ang thang sinai. O mare. O mare subla. Phaida to phaida mare. O haino kam rok kwrwi hinkhe sele o yang Facebook rok naithok tamo la haino. Tini khe tamo kam rok nangwi de phaisa si nogo. Twi khok phuru naisingwi chwla haino kwlai thangya de. Bo sinono hamjago hwn sao le. Iko number bo rohor o. Sarigo call khaidi hino bono. Do akon nai nai ang tabuk nogo thana de nang sano ang. Mare thana nango, kam rok tongo nogo. O awan rok kisa khlai lai chalai na hin tongma ta ang khe nung bai phaiya phaimani nung chini nok rogo. Phaiya mare ba ulo rogo taisa phaiya no ta. Aw, nung bo jora rok kwrwi hinkhe ba thangsi de ta, taisa phai de ta chwng haino malaiya rok bo aswk balok kha hinkhe nung bo chini nok rogo phaiya aswk. Ang bo thang manya nogo borok kwrwi ni bagwi. Aw, phaiya no ulo rogo taisa. Aw. Phai do mare ulo rogo taisa phai de do. Aw. Jora rok khe phai de ta. Is, mare bo ano o miya chwla nukukmani number rok kwlang thangkha, ang tabuk tamo khe call khlai kok sai nainani, waisa mung kok rok bo sajakya mobile rok bai, bai bo naiya bo sana bo lachima singcha hai, tamo khe sanani saimaya wng tongkha bwle. O, call se khai tong bwle, wrong number. Hello. Hello, sabo wngkha? O, ang miya diboro mare bai malaio, je number rohormani ano riwi di hino omo se ang. O, thangka, thangka. Tei tamo tamo saka sa nini mare khe ang sang kok rok. Je kota haino nwng je samani sabai tabo bo call rok khainai di hwnwi number ri phaikha ano hinkhe nwng bai malaimani sao ta nwng bai malaikha bazar ni phuru phuru o hinwi. O. Je ang bo nono nwng bono number ri rokho ano kok sa call khai di hinwi chajak hinkhe hin sao hinkhe ba ang call khainai kha ta. Tei nwng khe tamo khobor rok khe emne khe je bo sama ta chajak kha nwng ba? Oboni bagwi no call khai ta. Oh. Ta khai tongsa tabuk khai nwng khai? Khai tongo ta asugwi. Oh. Tei chwng malai manani bwle? Amo to mano sadi ta bo jaga. Oh, tei o Mahadev bari Shiv, wngkha Shiv bari tola khwna malai mano wngkha sari tam 5ta jora rogo, sari ni 5ta rogo. O, phaiya no. O. Tei tabuk ang kisa tamo he nogo thangchinai, ang kisa yang dogano berai tongmani, nogo kisa kam tongo hinkhe sari rogo call khaina tang teha. Aw, aw. Tei do narwkha do. Do khai. Kok to saka o hamjakma bwrwi hwnma bai. Tei tini nogo thangwi naisinai ma, nai ma naina. Thangsinai tabuk nogo. O bwrwi to saka saka. Dara no kok ba sakai da mano. Tini le nogo thangwi dara no saichi mano nai. O daro, no re. O, tuma sibli dara ba. Dara no kok tini saichi ma nai nai sakai ba dojoli no. Tini lani buhan kok sai ma nai dara no. O daro. O dara. Oi bacha gani nung bai kisa kok tongo. Thulbai rok no sojai tong. Tamo? Bacha gana ba nung kok tongo nung bai kaisa. Ang kok rok abo. Kok khai dara kok kaham no. Kisa ba sana kilo tamo tamo dara. Nung ba jojoli no sainya ta. Ang jol ma kok rok abo botwi abo kok sadi. Dara ang khai tamo he o bwrwi masa chala tongkha bwle nung ba tamo he cha chajak. Tamo hin? Soitan daro kubui no. Bwrwi hamjago nung? Tamo botwi o bwrwi ni bumung rok tamo? Bwrwi ni bumung khe wngkha Sari Debbarma dara, o Sibari kuchung ni. Sari? Sari no to ang siniya bwle. Ang o dara tamo hin bo bai nunglaima kwtal no kho. Ke nung phun tong no bono hamjak thangna ta. Bini bo chung haino ta tamo hin bini ma bao, bini bao khai kwrwi bini ma khai tongo. Nadi mwnai. Nang tang sikon chen simi no kusi jar twi tang ma babu ba di chwrai phuru nung chwrai phuru no thwi thangkha. Aw daro to. Nanang tabuk bom twi khe kainani bo bai. Bui para ni bwsa rok tamo hinwi ba. Nono kaikha hwnkhe tabang rang kwrwi twtwi. Ani tabo ajinani bo kwrwi. Kunu phano se kwrwi. Kunu phano phalwi phano se nono kainani se ani tabuk school ya nono bai bongtwi khe nono kainai ba. Dara hai phano ang khe bono tabo chongkha bwle. Bono maya khe ang le dara tamo hinwi buji thana. Chajago to bujigo. Ang tabo chakri bo kwrwi kunu kwrwi. O swkango thangwi interview ri phaikha. Abo asaya phaina de wngkha, phaiya de wngkha, tabuk sasuk si manya. Master ni interview ri phaimani ang. Tabuk offer sokpaiya bo. Sokpaina so sokpaiya, abono asai tongo ang tabuk. Odongno ba. Dara obo to sa hinya ta nini tamo nini job ma obo phaina. Kintu dara ang khe tamo bono maya khe ang thuya ang khai ma tong le ang bono tamo tong le khala. Bo saimani ang nong kok rokno tabuk. Ang wansugwi nai nai ano. Nokol se supinang. Sebo pok pok wng thikok le ano juta rok ben thangkhe nuk nukya ble. Juta ben thangsa. Bokhorok tungwi khibkap le ano bo. Dara ni kok samani ba dara ba ta sajak khna. Tamo hinkhe dara ba. Theka tong sutwi mani dara. Kepru te ba saini. O dara theka. Dara nung ba tamo nung je kok sama thaki bo. Abo ang wansugwi naino. Ang tukui musui logoi thogari. Ang salai naino bini buma buphano. Do dara hingke ang tigi thegeno. Ang. Uff, tabo chwrai bo biyang biyang se sairi phaio tabuk. Ta tamo khe bono ang kainani. Ang kaham khe wansugwi naiya khe ang bono kaimangla ang nai naiga naiya khe kainani kaiya ang Bhutan thani se bwle guardian to kwrwi ang se guardian hwnma ha hai. Ang se asol bwle ani kok khwnaya ang khe jesa phano wng tongthung. Ang chakri maya khe tai kaiya bono. Chakri mungwi se ang kainani. Ang logi thuma thukana. Jesa phano wng tongra thung. ये खत्म नहीं हुआ। Hi friends song, sari kaham jotono no. Hingke tini ni video aswkno, next video phai tongo part 2, dakti no sokpainai. Jodi norok video no chajak kha hingke like ridi and comment khaidi. Comment to norok jodi chajak kha ba chajak ya hingke nokni je bwkhao kok tongmani sai ridi comment box o, kuno problem kwrwi. Tai tongmano norok chini channel o kwtal hingke subscribe khaidi, tei bell icon click khai ridi aswk. Hingke tai nini dolongno bo share khaidi ta. Hingke tamnani part 1 o to ei video to ang nukjakya, hingke yango bobo nukjakya, ani ukulukni bobo nukjakya, yango kwtham nukjaknai tongo. Hingke part 2 o chwng nukjaknai, aphuru khe kusu mar bo wngnai, naimanai norok kusu fighting bo thas khe tanglainai, aphuru khe naimannai, nainai aphuru. Hingke ani dolok kunu sana tongo. Tei jotono no puila khulumkha, tei chini channel norok jodi no chajak hai khe chini channel bo subscribe khlai pokdi, tei bell icon sina pokdi. Tei norok comment khaidi, share khaidi, hamya ya kaham ya nogo comment box o reply ridi. Tei chwng bwskang phainai o keha bini part 2 mano tongo, tei part 1 khe tongo chini. Tei oro sujora no. Ke next video naina ta pokdi. Jotono no.